olan belediyelerinde kanalizasyon şebekeleri önemli bir 17 tanesi tamamlandı. Ayrıca şu anda Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi kapsamında da Marmaracık, Ulaş, Velimeşe, Çerkezüselim, Karacak, Kılavuz ve Büyük Koncalı kanalizasyon şebekeleri inşaatı devam ediyor. Nüfusu 2000 ile 10.000 arasında olan şu anda burada göstermediğim yerleşimlerin de atık su arıtma tesisi SUKAP kapsamında inşa ediliyor. Bunların içerisinde inşaatı tamamlanmış olanlar da var. Burada esas önemli olan havzanın sanayi atık sularının arıtılması. Bildiğiniz gibi atık suların kirliliğin daha doğrusu %30'u evsel atık su kaynaklı, %70'i sanayi. Sanayinin de büyük ölçüde ağır tekstil, deri, gıda, maden, plastik, kimya, boya, metal, kağıt, ambalaj sanayi gibi kirletici vasfı yüksek olan tesislerden geldiğini görüyoruz. Özellikle tekstil bu yörede oldukça yoğun ve sanayi tesislerinin önemli bir kısmı da Tekirdağ'da. Bununla birlikte organize sanayi bölgesi tam olarak doğmamış olan Kırklareli'de zamanla yeni sanayi tesislerinin kurulması organize sanayi bölgesi içinde söz konusu. Şu anda alınan karar gereği çevre düzeni planında da bu işlendi. Mevcut organize sanayi bölgelerinin %75'i dolmadan dışarıda organize sanayi bölgelerinin dışında sanayi tesisi kurulmasına izin verilmiyor. Bunu kurmak kolay olmadı. Çok sayıda sanayi tesisi var. 3409 tane sanayi tesisi var. Bu sanayi tesisleri ilk kurulduğu zaman çok dağınık ve düzensiz, plansız şekilde kuruldu. İlk olarak 2011 yılında hem OSB kanunu hem de OSB yönetmeliğinde değişiklikler yapılarak organize sanayi bölgeleri kurulmasına karar verildi. Bu kapsamda Tekirdağ ilinde yeni 8 tane organize sanayi bölgesi kuruldu. Kırklareli'nde ise 2 tane ıslah organize sanayi bölgesi var. Yalnız bunların Kırklareli'nin bir an önce organize sanayi bölgesi haline geçmesi gerekiyor. Organize sanayi bölgelerinin sanayi atık sularının arıtılması önemli bir konuydu. 3409 tane tesis olması, 3409 arıtma tesisi kurulması ve bunların denetlenmesi demek. Bu pratik olarak mümkün değil. Ne bunların denetlenmesi ne de ekonomik açıdan bunların kurulması çok zor. Bu açıdan müşterek arıtma tesisi organize sanayi bölgelerinde 5 tane müşterek arıtma tesisi kurulmasına karar verildi ve bununla ilgili projelendirmeler yapıldı. Şu anda inşaatı devam eden tesisler, bunları sunumda görüyorsunuz. Ergene 2, Muratlı ve Türkgücü'ndeki organize sanayi bölgelerinin kaba inşaatları tamamlandı. Ergene 1 ve Velimeşe ise %50'ye yakın tamamlandı ve 2018 içinde ilkbaharda bu tesislerde tamamlanmış olacak. Böylece arıtma tesisleri faaliyete geçecek. Burada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Ergene Nehri'ne de verirse, Marmara'ya da verirse kirlilik giderilecek. Bunun için hiçbir taviz vermemiz söz konusu değil. Marmara'ya verilecek atık su 47 metre derinlikten ve 4,5 kilometre açıktan veriliyor. Verildiği yerden Akdeniz'den taban akıntısı var. Yani üstten gelen Karadeniz suyu, temiz Karadeniz, temiz demek ne derece doğru bilmiyorum. Çünkü Avrupa'nın bütün kirli suyunun Tuna ve diğer nehirler dolayısıyla Karadeniz'e veriyor. O Karadeniz'den verilen kirliliğin önemli bir kısmı da Marmara Denizi'ne geliyor. Sık sık şu konu gündeme getiriliyor. İşte Ergene'yi kirlettiniz, şimdi sıra Marmara'da mı? Bunu iddia etmek doğru değil. Çünkü şu andaki Marmara Denizi'ndeki kirliliğin %1'i mertebesinde, buradan en fazla %1'i mertebesinde kirlilik gelecek. Ve bu da taban akıntısıyla ilk seyrelme 2400, daha sonra 1000 civarında seyrelme